Ase eng'encho mware gotera gaki nainche mware kong'anchera ntere abana ba Nyasae. Tingotera nonya ne estanza eyemo. Tindigeti obonene gose ogosikwa, gatwasoire egombe ya Yeso omuya. Intwe nobwanchani bwatoretire, oyorangerigwe oyo noyoye. Ogokonyana kwao nobuya bwonsi, ogokonyana kwao nobuya bwonsi, ntobe ensemo yao Omonene botambe. Nanche igo tintereti? Mombekere amagisi? Amina. Eria kabere. Ase amarieta ane Elijah Obego, inche omokonyi bw'omosike mbuya akora omanyete Your Excellency nanye gogotebi ng'a korona yandiete gatato, naende nkabioka, tingotebia Nyasaye mbuya mono? Nare goteba ng'a ase amarieta ane Elijah Chweya Obego, omokonyi bw'omosike Governor Paul Simbarati. Inche nomokonyi oye, naende omwegenu egeka ekebire igoro igoro, ere buya gose ere bobe? Ng'aki mwateba naende gose ntaigwe? Bono omoigwa oino gasirire mbobe? Monto namoire ekiara aria bosongo, ekaunti engima? Mbuya mono. Nigo togoshiriki nere aria gosonga ase egasi, naende nkobaenekeria ng'a emeremo mbuya ere Kisii County. Baria barenge abachege baroire. Bono bono mbuya tore, Nyasae natwancherete naende mogenderere gotosabera. Ere buya gose ere bobe? Erio omoerio. Your Excellency nonye kore omoigwa, nainche nimbwate abairi bane igaa amagena. Omwana omonto nasogete magena, sorry mogonga, eh mogonga. Na omoigwa one nara, lakini namare goshirikia mosiko nainche ninche nche kobatononia mobarore ase bakorete ki? Ase bare. Abana baminto, amatuko aya naye omoerio, igo nkobasaba Nyasae abagate, Mwenyezi Mungu awalinde hata wale mmetoka upande ya Narok nilikuwa na furaha kuwaona. Mwenyezi Mungu awalinde, awatunze, awahifadhi wakati atakaporudi mara ya pili atanyore mwang'o mwaye. Bono bono nkore nkobatobera gaki intwe inche na omweshimiwa gaki na gavana intwe nabaya gaki mogotwancha abana ba Nyasaye. Gaki intwe abaya mpare baragotwancha ko tore abaya iga. Mbuya mono Nyasaye ababeko is now my single opportunity and time mong'anchere mwarike buna none mweshimiwa His Excellency the Governor Paul Simba Arati. Karibu Your Excellency, okwo tokwanie iga aye karibu. God is good and all the time. Hebu nisikie hawa kwanza, nyinyi nyamaza, wacha nisikie hawa wako pande hii.